En un mundo donde muchos compiten por quién brilla más, recuerda esto. La verdadera grandeza no hace ruido. No necesita presumir, no necesita aplausos, no necesita compararse. La verdadera grandeza viene de la humildad, de saber quién eres sin sentirte más que nadie. Porque la vida da vueltas. Hoy estás arriba, mañana puedes estar abajo. Y lo único que permanece, lo único que deja huella, es cómo tratas a los demás en cada etapa. El éxito no te hace mejor persona, simplemente te da más responsabilidad para demostrar tu esencia. Ser humilde no es disminuirte, es entender que todos tienen una historia, una batalla, un sueño. Es reconocer que cada persona te puede enseñar algo. Es mirar a los demás con respeto, incluso cuando tú has avanzado un poco más. No te creas mejor que nadie. La soberbia cierra puertas, pero la humildad abre caminos que jamás imaginaste. Las personas recuerdan al que ayuda, no al que humilla. Admiramos al que inspira, no al que presume. Y la vida, tarde o temprano, recompensa a quien actúa con corazón. Porque el mundo necesita menos competencia y más empatía, menos egos y más humanidad. Así que camina firme, sí, pero con los pies en la tierra. Brilla, pero sin apagar a nadie. Recuerda, ser humilde no te hace pequeño, te hace auténticamente grande.